Cellphone Repair. Ande Cellphone Repair, tikunena tu ande okwa Chinsapo, osati awo amene amangononga mafoni aini akewo. Ande Cellphone Repair amakonza vuto lina lililonse la foni, monga charging system, network system, ngati munthu akukumvani iye simukumumva, earpiece, kapena ngati munthu mukumumva iye sakukumvani, mouthpiece, kusintha ma charging base ndi zina zambiri. Amachenjesa mafoni, kugulitsa ma DVD lens cleaner, zija zimapangisa kuti DVD iyambenso kuloda ngati simaloda chifukwa cha fumbi. Amagulitsanso mafoni, mafesi komanso mabattery. Akakhala ma units, TNM, Airtel, mukapeza pomwepo. Tikaneneza mapu, tangofika ni mulilongwemo pa depot ya Chinsapo 2, ali pafupi ndi Samalabala. Olo mukangofika pa Samalabalapo, mungofunsa kuti pa Ande, kuti mwampeza Ande Phone Repair. Akakhala manambala ndi 0999 273250, 0888 273250. Inetu pamenepo ndalalikira uthenga wabwino wa chipulumutso cha foni yanu. Mukapita kwinako, foni yanuyo yatha. Ande Cellphone Repair, timbambanje. Aa, anzanga Evelini, warani? Ah, ah. Mwanayo ali serious ndithu uyu. Wayamba litiro mwana amene kudwala chonchi? Ah, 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 basi basi, dekhani ndithu, tontholani. Zikuonesa kuti mwalira nthawi yayitali kwambiri. Amuna ngati angomwalira, koma angokhalira mavuto okhaokha, misozi osatha. Ndikudziwa zinthu zakhala zikuvutadi kwambiri kwa iwe, komano ngati ndimadziwa kuti mwana wako akudwala chonchi. Munamtengera kuchipatala koma. Chipatala chanji chimene sindinapite ine. Kungopita kuchipatala kungokhala ngati ndaonjezera matenda. Ndadokotala kuti vuto ndi chani? Limene ndi vutolo akuti sakulidziwa ngakhale vuto la matenda a mwana wanga. Sha, ilili ndi vuto lalikulu kwambiri, lisakunamizeni. Mwana anayenera admit uyu. Mukunena zoona munampititsa kwa dokotala weniweni? Chifukwa tizipatala tambiri lili langoti mbwembwe mmanyaka enieni. Ndaponda naye zipatala zosiyanasiyana, ngakhale zipatala zodula zimene mmazidziwazo ndithu. Ayesetsa mbali yawo koma alephera ndithu. Mzipatala monse amandiuza ndithu momveka bwino kuti ili si vuto layenera kuchipatala. Tandiuzisitse pamenepo. Iyi ndi nkhondo ya kumidima iyi. Pachiyambi akuphera amuna ako apa, ndiyeno afuna aphe mwana tsopano. Tokasi, sizichitika, ndibodza, sizichitika, sizitheka olo pang'ono pomwe. Iwe Tokasi, iyi ndi nthawi yako kuti umenye nkhondo. Mulungu ndamene adziwa ndimenyana ndi ndani, ndizimenya motani, sindziwa china Tokasi, chilichonse. iyi si nkhondo yako ayi. Kuli anthu ku dziko kuno, anthu a Mulungu odzozedwa, athana ndi vuto limene lili mpaka kalekale. Sindikukhulupirirayi, sindikukhulupirirayi. Abusa athu ayesesa mota kuti koma ndisapite kwa sing'anga. Usalola abusa ako akunamize iwe. Kuli anthu ambiri amene angakuthandize iwe. Amupempherera ndiye pali kusintha. Bola upange chinthu mwachangu, usalole mwana amene amwalire. Mulungu amathandiza uzithandiza yekha. Tokasi, mwana amene akamwalira, ng'ona zonsezi sizingakuthandize. Anangoza, ndine Tokasi. Hey, amene zinthu zavuliratu. Hey, pano zinthu sizili bwino lompang'ono pomwe. Chonde tani, tabwerani, tabwerani, tingopita kwa aprofeti amene mmanena aja. Chonde, chonde. Okay, ndikudikirira. Chabwino, chabwino. Tikufunika timpempherere, ali ku mizimu pamenepo. Oh, mwana wanga akufa ine. Palibe vuto olo lingakule cha mtundu wanje lingalimbane ndi mizimu. Ndinakuwuza pamene tangobwera kuno, palibe chimene chinchitikira amene. Zimayi, ndikutha kuona kuti mwana wako sadakumane ndi mayi ako omwe ali agogo ake. Anamwalira ine ndili ndi mimba ya mwana amene yuyu. Ine nzapita kumwamba posachedwa ine. Ine nzapita kumwamba posachedwa. Ine nzapita kumwamba posachedwa ine. Ine nzapita kumwamba posachedwa. Wokuliya ngelo posachedwa ine. Ine nzapita kumwamba posachedwa. Ine nzapita kumwamba posachedwa ine. Ine ndzapita kumwamba posachedwa, ine ndzapita kumwamba posachedwa ine. Jabibo ulufiti kumwamba, panthaka, munyanja, ndikutha kuona Jabibo Emmanuel. Oh yes. Mzimayi, mwana wako wadzazidwa ndi mizimu ya kumdima. Holi akufunika nsembe amene ukufunika utenge zopherezera nsembe ngati makendulo, mabisiketi, maswiti, fanta komanso madzi amaliro. Aprofeti, madzi amaliro ndikatenga kuti ine? Ndi ondithangatira muno, ingotulutsani ndalama zomupereke, akuthandizani. Jah Jehovah, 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 Jah Jehovah. Agaghị m efe chi ndị ahụ kejira. Agaghị m efe chi ndị ahụ kejira. I will never worship my maker. I will never worship my maker. I will never worship my maker. I will never worship. I will never worship. I will never worship. I will never worship. Agaghị m efe chi ndị ahụ kejira. Agaghị m efe chi ndị ahụ kejira. Baba, agaghị m efe. Agaghị m efe. Ọ dị mma na-eme mama. Agaghị m efe. Efere nke ndụ m a. Agaghị m efe. Ọtọ aka dị mama. Agaghị m efe. Ọmma na-eme mama. Agaghị m efe. Enwe m ike. Agaghị m efe. Efere nke ndụ m a. Agaghị m efe. Ọtọ nwa adịghị mama. Agaghị m efe. Ọ dị mma na-eme mama. Agaghị m efe. Efere nke ndụ m a. Agaghị m efe. Ọ dị mma na-eme mama. Agaghị m efe. I will never worship. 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 Holy! Jehovah! Holy, holy, holy! Hallelujah! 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 Holy! Mukhalako kuno mpaka na mawa, mpaka ndikakutengereni kumadzi kumene ndikathire nsembe. Agaghị m efe. Agaghị m efe. Agaghị m efe. Agaghị m efe. Ọtọ aka na-eru baba. Agaghị m efe. Agaghị m efe. Udoma na-eme mama. Agaghị m efe. Jehova na-ere ha. Agaghị m efe. Ise nne ma nne mma ha. Agaghị m efe. Oh Lord, come down, come manifest your power. Oh Lord, come down and manifest your power. Oh Lord, come now, come manifest your power. Oh Lord, come down and manifest your power. Oh Omega Jehovah Baba nyamalitele n'ịchụ aja e. Oh Lord, come down, come manifest. Ah, oh Lord, come down, come manifest your power. Oh Lord, come down and manifest your power. Omega Jehovah Baba nyamalitele n'ịchụ aja e. Oh Lord, holy. Oh Lord, come down, come manifest your power. Holy. Omega Jehovah Baba nyamalitele n'ịchụ aja e. Chinagwọrịa ka a na-ebe mma Baba nyamalitele n'ịchụ aja e. Oh Lord, come down, come manifest your power. Oh Lord, come down, come manifest your power. Chineme mma ka a na-agwọ ọrịa Baba nyamalitele n'ịchụ aja e. Holy. Oh Lord, come down, come manifest your power. Jehovah Baba nyamalitele n'ịchụ aja e. Oh Lord, come down, come manifest. Ah, oh Lord, come down, come manifest your power. Aka na-agwọ ọrịa Chineme mma Baba nyamalitele n'ịchụ aja. Oh Lord, come down and manifest your power. Omega Jehovah onye nwe ma malitere n'ịchụ aja e. Oh Lord, come on. Hallelujah, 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 hallelujah. Holy, holy, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Holy, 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 holy. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Aprofeti, izi ni zodabwitsa ndithu. Mulungu wanga ndi Mulungu wa satanikiyo, Azikomo. Mulungu wa mizimu. Oh, aprofeti ndikuyamikirani. Zikomo kwambiri aprofeti. Tino, aprofeti, nde ndikupatsani chani? Palibe. Ndingokupatsani fano la Mulungu wanga muzikalambira. Ndi zimene milungu yanga yalamula. Oh, aprofeti tikulonjeza tidzalambira fano limeneli nthawi zonse. Oh, haleluya. Oh, zikomo kwambiri. Tiyamike Mulungu. Hey, Maso ako atseguka tsopano. Nakuwuza kuti Mulungu achita zodabwitsa. Ambalemekeze. Onye amụma ya bịawo, Ịlaịja ihe onye amụma. Ọ dị mmiri ọgwụ ọrịa onye amụma ya ha. O Ịlaịja ihe onye amụma. O gbawara m Ịlaịja onye amụma ya ha bịa. Ịlaịja ihe onye amụma. O gbawara m Ịlaịja onye amụma ya ha. O Ịlaịja ihe onye amụma. O gbawara Ịlaịja onye amụma ya ha. O Ịlaịja ihe onye amụma. O ọsị nwa dịrị nne onye amụma ya bịa. Ịlaịja ihe onye amụma. O ji mmiri ọgwụ ọrịa onye amụma ya ha bịa. O Ịlaịja onye amụma. O gbawara Ịlaịja onye amụma ya ha bịa. O Ịlaịja. Evelini. Evelini, tachoneni chinzima ichi kumango nditana itana basi. Evelini. Kusewera kusewera kusewera. Nthawi zonse mango kusewera. Mimi ndinali ngati msinkhu wako ndimathandiza amayi anga kugwira ntchito. Ndiyeno, ndifuna upita ku kitchen pakadali pano. Ukatsuke mbale zonse. Ukamaliza umene koko, utengetsaye, usese kunja konse. Ukundimva? Ndakana sindingagwira ntchito imeneyo. Eh? Waliyani Evelini? Sindigwira ntchito zonse zimene tuzawo, ndi ndatopa kwambiri. Mwana wa ulesi. Sindikudziwa kuti udatengera ndani. Bambo wako anali wolimbikira ntchito kwambiri. Ndiye undimvetsere. Ndikakuwuza chinthu china chilichonse usipanga. Ndikanena palibe kutsutsa. Ukundimva? Tiyakwapita ku kitchen ukagwire ntchito yako. Ndisana kumenya. Tapapita uko. Hey! Pa nthawi imene ine ndifuna kusewera, mango ndisangonyeza basi, mango ndigwira ichi, gwira ichi, gwira ichi. Ah. Inuyo amakuletsani ndani kuti muzisewera? Mami, amai, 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 musapange zimenezo, amai, no, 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 amai, mama, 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 amai, mukhala bwino, amai, tadzukani, amai, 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 amai. Amunanga ndi maneba ena tangu atengera kumochale. Zinachitika motani kodi abale anzanga? Chemwali, ichi ndi chinthu chachilendo kwambiri chimene sindachione moyo wanga wonse. 2 minutes Evelini asanazandirane ine ndinawapa akunkalipira Evelini, komano analemera. Inu simungakhulupirire, koma munanga akuti zikuonetsa kuti asokoneza zizimba, koma ngati siyonjo tingafotokoze zorani ife? Ndino Evelina ali kuliwo panopa? Evelina ali nyumba mwanga ndi ananga. Ndinamuwuza kuti abakhala umene kwa kanthawi pang'ono. Musadandaule, ndikulandirani ndi mtenga. Lowani. Abusa. Hey, takulandirani. Masukani, masukani. Takulandirani ndithu. Ahende, muli bwanji? Ndi bwino pastor. Mulungu ndi wabwino. Oh yes, nthawi zonse. Khalani ndithu. Ndasangalala kuti mwamva uthenga nkubwera. Makamaka ndakuyitanitsani pa zifukwa zochepa. Ndamva kuti pali mavuto ena ndi ena pa azibale ako, makamaka pa estate imene bambo ako adayisiya. Abusa, bambo athu anatisira ife wilo. Mwatsoka ankolo athu ndi amene anali aloya bambo anga. Ndi akubwera nonkomanena kuti bambo athu sanasiye wilo. Zitheka bwanji zimenezo? Koma anali iwo okhawo amene amakhulupirira bambo anga. Nkhaza ndidyera basi. Dyera ndi tchimo lalikulu kwambiri pamaso pa Ambuye. Ambuye amanena kuti tisadyere akazi ndi ana amasiye. Ndi chifukwa ndimanena kuti abale anzanga, mungozisiye zimene zizi mdzanja la Ambuye woweruza. Abusa, sikuti ndikutero mwenda kuti ndikufuna ndine chumacho ayi, ndikumenyera nkhondo mwana wangayo. Za Ambuyezi simungazimvetsetse ayi. Choonadi nchakuti moyo ndi tsogolo la mwana wanuyu lili m'manja mwa Ambuye basi. Baibulo limanena kuti musakolole pamene simunalime ayi. Amuna anga anali olimbikira kwambiri kukonzera mwanayo tsogolo, ndi munthu wina akangokhalepo zona mwana anga apita kuti? Ndi mafunso opanda ndi mayankho ndithu, koma ndi chifukwa ndakuyitanitsani kuti ndikuyankheni funso limene lolo. Zikavutitsitsa awiri nonsenu, ndikupatsani malo anga. Nkhani ndi yakuti kulimbikira kupemphera basi. Chimene ndifuna kutanthauza kwambiri, usampase mpata Satana. Zikomo abusa. Zikomo abusa, zikomo kwambiri. Apano tikunyamuka tsopano. Okay, yabwino. Komanso musayiwale kupemphera ndi kusala kudya. Sindiyiwala abusa. Zikomo, ife tipotoloke ndithu. Muyende bwino. Ayi, zikomo kwambiri abusa. Zikomo, zikomo. Osayiwala kupemphera. E abusa. Yes, amayi. Atsikana inu muchokera kuti? Kungoti atata anatipatsa ndalama kuti tikaonere kanema ukoko. E amayi, zimene zisangalatsa mwamva. Khala chetewe. Ndi zimene zakubweresani mochedwa kunoko. Pepana, pepana amayi. Bwala mutero. Tiyeni kaloni ku kitchen mukakonza chakudya cha atata anu. E amama. Tiye. Oh, ana anga, angelo anga. Wa tata. Kanema anali bwanji? Eh, kanali bwino kwambiri. Oh, Tinaona filimu ina akatati yosangalatsa kwambiri. Kamene timati chani, muzionesesa. Yachimalawi? Yokoma kwambiri. Eh, yachimalawi. Tiyeni ndinu mukaphika uko, mukaphikira bambo anu. Okay, mami. Oh, honey. Moyo ngodabwitsa uyu. Mulungu anatipatsa mtsikana mmodzi, nkuzatipatsanso winanso apa. Pano ndimadzitsutsa ndekha nthawi imene ndinkakukana ndikuti tisatenge mwana amene kukhala naye. Hey, mzimu wa Dorcas ukhala usangalala konse kumene uliko. Nthawi zina ndimazimva ngati kuti ine ndine mayi wake enieni ombereka. Chifukwa chakuti ndiwe mzimayi wodziwa uchembere. Komatu ndisaname, kunali kuyamba tikukhala ndi mwana wa mwini wake ine. Ndi zabwino ndithu. Bwanji bwanji uchira chikuvula ndi chani makamaka? Mutundu umene ulipwereka kwambiri. Okay, atsikana, tiye ndidzipira apa. Chabwino amayi. Oh, mnanga. Oh, yatitsimutsana pakhomo. Uli bwanji mkazi wanga? Ndili bwino. Nanga iwe? Ndili bwino atati. Ah, apa ndabwerera basi, antchito lero sindigwira kwayi. Ndiye kusenzera mwabwereratu basi? Eh, eya eya. Kungoti linile sakupeza bwinoyo. Moti apapa ndikumapita kunayo kuchipatala. Kuchipatala? Eh, atati. Linile? Eh, atati. Chavuta nchani mwana wanga? Atati, zandiyambikira usiku ine makamaka. Bwanji zimenezi simunandiuze mama wa mmene ndimanyamuka mucha? Hani, ife sitinafuna kusokonezani yayi. Chabwino, pepani pepani. Ndi vuto langa mwina ife lero ndinakusokonezani nkachokolera kaja. Eh. Evelini, tikusiyatu mbuyo kuti uwakonzere abambo ako chakudya. Chabwino mama. Linile, tiyeko. Ukhala bwino mwana wanga. Chabwino atati. Usadandaule, ukhala bwino bwino. Ukhala bwino. Bye bye. Adadi, ndamukonda kudya chani? Undikonzere kaye mpunga wovika ndi chinangwa chokukuta. Chabwino adadi, ndikubweretsa pompano. Adadi, mpungawo nde ndavika kumano chinangwacho chatha ya baba. Okay, chabwino, oh, chabwino chabwino. Ndingodikira mpunga omwewo. Okay, yabwino. Evelyn. Adadi. Tabwera. Ukudziwa ndimakukonda kwambiri. Ndimakukonda chilichonse. Chilichonse chimene ndiwe. Ndimadziwa adadi, ndimadziwa. Munandipatsa moyo. Mmandipatsa china chilichonse ngati mwana wanu. Ndimayamikira chimenechi. Mwana wabwino. Ndiye bwera udzakale apapa. Khala khala pamenepo. Khala usaope. Ukuona ndimaganiza mwakuya kwambiri kwa iweyo. Mwakuya kwambiri mokuti mwamuna aliyense kungokukhudza ndidzamupha. Ukuona pamene pano iweyo ndineyo tikhala ndi nthawi yabwino yachinsisiwe ndine. Yachinsisi adadi? Eya. Kuti no wina aliyense asadziwe za chimenechi. Adadi, sindikutamvetsetsa. Palibe kanthu. Ndikuphunzitsa zinsisi zakuya zachikondi. Wamvano? Chabwino, tiye nditsalire. Osalero. Amama bwanji wodi. Tangoganiza ndakuyiwalira kutenga kukutengera kadi la kuchipatala lako. Chabwino, tiyamika Mulungu kuti sidapite patali kwambiri. Ya, mungatongokhotera pompa. Amama, mutu wanga undipweteka kwambiri. Pepa mwana wanga. Ayi adadi, ayi. Ayi, singapange zimenezi. Ndi malaulo amenewa. Osadandaula. Ndikudziwa kuti akaka nkoyamba iweyo. Ndikhulupirira, sindikupweteka ayi. Unakulanso ndipo iweyo apapa. Adadi, ayi, nangano amama akati akatipezerera. Asandipha ine. Osadandaula ndi zimenezo, sangadziwe. Ine amenewa ndi malaulo ndithu, amenewa ndi malaulo amenewa. Ona, iwe ndine ndikudziwa kuti sine bambo ako enieni. Ndizikugulira zinthu zambirimbiri, china chilichonse pa chimene ndikufuna kupanga apapachi. Ine ndikudziwa kuti mungathe china chilichonse kwa ineyo. Komano ine ndili ngati mwana wanu weniweni. Sizabwino adadi, sizabwino. Mvetsa, osandiuza kuti zizabwino izi nzoyipayi. Ukundimva? Mvetsa. Basi osalira. Zimakhala choncho kukakhala kuyamba. Tikamapangapanga kachikena ndi kachikena. Uzolowera basi. Hey! Mulungu wanga ine. Evelyn ndikupanga chani kuchipinda kwa ine kuno? Akazanga chonde. Ameneyo ndi satanayo amene chonde. Tazimvera wekha. Malaulo a mtundu wanji amenewa. Komanso iwe Evelyn. Amama. Chitsiru usandichaine mai yako. Ndadatiwa. Zoona kupezeka pa bedi langa ine zoona. Mayi atatonda amene andigwiririra. Atatonda amene andigwiririra. Amama chochita ndi chani? Taona bambo wako ndi Evelini. Jesus Christ. Evelyn upanga chani ndi bambo anga? Ine chonde. Ausa mama ndatati amene. Shut up, ine sina mayi ako ayi. Nde iwe chogwiririra. Ndikupita ndi mwana wangayo. Uzigona naye ameneyo. Atati fuyani. Linilo chonde ndikhululukire. Anangozo simungandisiyayi. Ndikukusiya kumene. Osaliso ndingokusiya chabe. Ndione sesasa kuti dziko lonse lidziwe za zimenezi. Hayi, musapange zimenezo. Akasanga anangozo chonde chonde. Hey! Simunayenera kudandaula zaka zanu komanso mwana wanu. Sangakhale ndi moyo kuti adzakhale pa chinyumba chino. Manyaga eni eni. Zaka zapita pamene amayi ako komanso amayi ako akupezaja anabwera kwa ineyo, ndidawapasa pangano langa loti achite. Tsopano poti wandichotsera ine ku dzikoko, tsopano pangano limenelo labwera kwa iwe tsopano kuti upite ku dziko kuti ukapange china chilichonse chimene mzimu wa ine wakutuma. Kuchokera lero ndikukuyenereza ndi mphamvu zapaderadera zakuononga. Chiwonongeko cha pa dziko lapansi chili mdzanja lako, palibe ndi chimodzi chokuletsa iweyo. Ichi ndi chipatso choyera chimene chitakhale chofunitsa munthu aliyense kuti akutsatire ku chiwonongeko. Ndikukupatsa dziko lapansi likhale mdzanja lako. Shakuramando. Tetsa mwano, Ntetsa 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 mwano. Eya, lowani. Oh. Ayi daddy. Oh, mami, ha. Ndiye tandiuze, wayenda bwanji ulendo wako lero? Ah, nenda bwino, kungoti a traffic okha ndi amene anavuta. Eh, amene amachitira muja, khala pansi. Ah, sindinakudikirire, komano ndimakonzakonza zinthu zina ndi zina zokhuzana makamaka za ukwati. Sindingakusiye kuti uzipanga wekha yonja. Ndiwe mwamuna amene ndimakukonda kwambiri. Ndimakukonda hende. Naye ndimakukondanso. Ndi mphatso yako. Mphatso? Eh, mphatso. Ndiyeno unganditsekereko maso ako koma? Ayi. Utseka iwe. Ndikudikirira sunatseketu pamene popoto. Eya. Ayiwa guys, honey ine ususana Ndiyeko, bwanji. tseka maso ako. Come on, ndikudikirira honey ine. Sundikonda ngati ukuona. Ndimakukonda. Ayi, sundikonda. Ah, ndimakukonda. Nditsegula maso anga pokhapokha undiuze. Ayi, ndakuona ndi wachinyengo iwe. Ayi. Tisaphatikize ndi manyaka akalewa. Ndiyeno, ndiyeni nazoni. Mabei. Tsegulano. Oh. Honey, ndiyoneka bwino bwanji. Zikomo. Nadziwa kuti uchikonda. Umandizerezeketsa nsakunamiza. Oh, kwa mkazi wanga amene afuna akhale, sindingakuyikire limit ayi. Ndioneka bwino kuposa golide. Koma iwe ndi pure golide kudziwa? Koma iwe ndiwo walima ngati golide. Kuposa miyala ina iliyonse kandi diamond. Kakuli chani ka. Okay, zona. Yeah. Iwe ndiwe waine mpaka nakalekale basi. Ngati fani ndi mphepo, eh? Oh, fani ndi mphepo. Tesa mambo, tesa mwano, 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 tesa mwano. Kwa masiku 7 wakhala uli kuno ku mizimu, kudzozedwa ndi mphamvu za mtundu wina uliwonse pamodzi ndi asisita ako akuno. Tsopano iweyo ndiye kwini wawo amene wapatsidwa mphamvu zakuononga. Kukopa ndiye chida chako ndipo mwazi ndicho chakudya chawo. Pita uko ku dzikoko ukaononge chilichonse kakhala munapusa. Dziko lapansi silikakhalanso chimodzimodzi. Ungathe kumabwera kuno nthawi ina iliyonse imene ukufuna. Kunoko ndi kumudzi kwanu. Ndikupezani soni. Tesa mwano, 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 tesa mwano. Pali vuto lililonse? Ah, mtsikana uyoyo akuoneka ngati client wina wake wa ku banki imene ndikulumikizana nayo ya azungu ija, ndi amene akumatilumikizira zonse. Honey, ungondipasa 2 minutes okha ndimuone ngati ndiyeyo, wamva? Ngati ndiyeyo, ndiye kuti ndi mwayi wonse wokambirana naye za bizinesi yonse. Ndio, ndichikhulupirira kuti iyeyo alola kukambirana nawe za bizinesi poyera ngati apa. Hey honey, ona, zinthu zazikulu zimaoneka zoopsa chifukwa choti sitinazifikire, koma kuzifikira zimapezeka kuti ndi zophweka. Tatiyeni nthawi zina tiziyeserako zinthu. Ungondigayirako 5 minutes yokha, wamva? Okay. Ichi chitanthauza chani? Wina nango jambula adani mizimu ya pamazi. Nanga ichichi? Oh, yabwino kwambiri bwanji. Amene ndi ogula ana uja chinajambulira kuyerekezera Madonna, chifukwa chakuti ni munthu yekhayo wabwino amene amathandiza ana muno mu Africa. Khanga ndafotokozera bwino? Ndiwe ndani? Mwina mwake umagwira ntchito yomweyi kunoko? Chabwino, tiye tinene kuti makamaka ndine munthu amene ndinadzala ndi nzeru pa zinthu zokhudza arts. Oh, ndiwe munthu wodabwitsa. Zikomo. Koma ndikupempha iwe ofotokozera bwino chonchiwe, nditalikire tsopano. Komano malonda abwino amaonekera patali, kuphatikizapo okongola samanyada. Ndakuona kale kuti ndiwe munthu wachikhalidwe amene solioneka bwino kwambiri. Zikomo. Ndakunyadira. Kodi ichi ndalama zingati? Madamu, ndi 50,000 kwacha. Oh, okay. Chuzikaye chonde, kamene kali koyamba iwe ndine kukumana panopa, ndikuona ngati ngokhale ngati mphatso imene ndakugulira kuti uzandikumbukire eko. Zikomo. Ndakulandira. Tipite ndikakupangireni lisiti koko. Okay, chabwino. Komano ndikuona ngati uli ndi nsangala zina zake, ngati munthu woti uli wekha, komano sindinakuone ndi mkazi wina wake ngati mkazi wako koko. Osadandaula. Ha. Ah, ah, mkazi wamuona ukokoyo ndi mkazi wa mzanga amene uja ndimangoyenda naye apapo. Ndiudzoti sipangakhale vuto olata ndionayi. Hayi, ndatha kuona. Ndingathe kukhala wansangala nditakhala kuti makamaka ndachipeza chinthu ngati iwe, mkazi wooneka bwino pa dziko lonse lapansi. Wayambapo nthabwala tsopano. Oh, pali nthawi ya nthabwala ndi pali nthawi yokamba zinthu za serious. Maonekedwe ako abwino akundipangisa kulalika mawu amenewo. Ndiwosangalatsa bwanji. Ndiwe ngelo. Mwina ndi chifukwa chake mtima wanga unathodwa pamene ndidangokuona ndithu. Nangano nditautenga mtima wakowo ndikuunyenyanyenya? Kungathe kukhala kuwanga chikondi double umenewu. Udziwa, chikondi chili ngati lupanga lakutha konsekonse, chingathe kuncheka mamuna pakati mpakati. Apa ndendakodwadi, apa ndendakodweratu basi. Mwadzidzidzi ndakulandira mu mtima wa chikondi. Oya, ah, khadi yanga ndiye. Undiyimbire mawa kuti tingakhale ndi lunch limodzi. Okay. Ukudziwa, tili ndi zofanana, tikuchita kukhalana ngatino Romeo ndi Juliet. Ndakunyadira, ndikhulupirira tikumana. Ndiyembekeza kundiyimbira. Okay, yabwino. Hey! Oh, honey, ndiyeno anali yemweyo? Chalota iwe. Ndiyamika Mulungu kuti anandilozerako munthu woyenerera. Wandilonjeza zinthu zimene sindimaziyembekezera ndithu. Wanena kuti ndikumane naye mawa masana. Oh wow, ndakuti nchimene Mulungu anakubweretserani kuno ndekuti Iweyo mkazi wanga ndi amene unandipangisa kuti ndibwere kuno paja kuti ndidzakumane ndi mwayi umenewo. Zikomo chifukwa manena kuti amuna muzimvera akazi anu muzonse. Apa sizikuoneseratu ndakupezesani mwayapo. Exactly. Tiyeko zikangoti zalongosoka mkazi wanga ndidzakuchita chinthu choti suzachiwala pa moyo wako wonse. Okay, yabwino. Come on, tiyeko. Chiyambire sunandiuze kuti china chilichonse chokhuza zimene umachita atuko kani ntchito. Zikomo kwambiri. Tatiye talankhulanso. Palibe china chilichonse chimene wandiuza zokhuza iweyo makamaka chokhuza kandi business. Ndiyambira pachiyambi koma makamaka. Chiyambi chotani? Ndinataya makolo anga kalekale, kuzakula mozunzika, nkuzapeza mwayi, nkuzakhala mmene ndilili muno munthu wa bizinesi yayikulu. Nanga nkhani ya moyo wako wachikondi kama makazi ako ana kachani? Ivi ukudziwa chifukwa chimene ndingakuondere ndi mtima wanga wonse, thupi ndi mzimu omwe? Kwa nthawi yayitali ndakhala ndikufunafuna munthu woti akhale pa mtima panga. Ndakhala ndikufunafuna ndithu kwa nthawi yayitali. Anthu amene ndimapeza amangokonda chuma changa basi, osati chikondi changa. Koma iweyo mtima wanga ukuvomereza, ukuvomereza ndithu kuti ndiweyo wokonzedweratu Mulungu amene anatipatsa. Ndifo yani ukufulumira kukhulupirira choncho? Chifukwa kuti mtima wanga sunandinamizeko. Mwanjira ina chiyambire sizinandiyikireko choncho mmene zachitikiramo. Tikanakhala tinamalowana mu mtima bwezi zimene zizuta ndikhulupirira. Iwe ndiwe mwamuna wolimbikira kwambiri, si choncho? Ndimaukonda. John, umayembekeza kuti ndikuyankha kuti ndimakukondanso, si choncho? So that's about it. It's just about making myself alive. So that's just it. There's nothing much to talk about me. Yeah, so thank you. Thank you. Ndiyeno tandiuze za iweyo. Palibe zinthu zambiri zoti ndingakambe kupatulapo kundiona mmene ndili muno makamakaso ndili ndi moyo ndikukondedwanso ndi munthu ngati iweyo. Kumene kwene sinafotokozera. Eh, kufotokozera kumeneko. Ndingaphatikizira Tiye tiye tika. Sizidyedwe basi. Bon appetit. Foni ya amuna anga sikugwira. Mulungu wanga, zitheka bwanji kuti afike nthawi zinozi osandifotokozera kwayo, osayimba foni olo meseji? Apano waizimisa no foni ija. Hello sir. Ah, ndi mkazi wa David. Ndimafuna ndingodziwa kuti anachoka nthawi yanji ku office. 5 hours yapita. Ananena kumene akupita koma? Okay. Zikomo, zikomo. Oh, Mulungu wanga. Mwamuna wanga apita kuti? Tiyeko mwana wanga, tiyeko. Junior. Junior, tiyeko, dzuka. Tiyeko, tiyeko, tiye, tiye mukagone. Upstairs. Ay, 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 uku, uku. Wazelezeka ndi tulo ru Junior. Kodi darling, Iya. unasankhiranji kumakhala ku hotelo mwamwa ku nyumba yako? Ndinasankha malo amenewa chifukwa cha bizinesi yanga. Nyumba ndili nayo, koma kungoti chifukwa cha zochitika zanga ndimamva bwino chonchi, komanso ndimazidalira makamaka mthumba. Chabwino, china chilichonse cha iweyo chikuoneka cha dongosolo kwambiri. Kuphatikiza pamene popo dongosolo lupitirabe kwa Mulungu pondipatsa ine mkazi so wa dongosolo, mkazi ooneka bwino ngati ngelo, owala ngati golide, munthu amene osunga moyo wanga, amene nditaononge abunja pano. Evi, ukudziwa kuti kuyambira dzulo lija chimene ndifuna ndizikamba pakamwa panga ndichongokhudzana ndi iweyo basi, osati ntchitonso. Ukamba zonde zili kodi? Unayenera ukandisiya uzipita ku ntchito kaya. Dikira uone. Ya Stella, sindibwera ku ntchito leroli. Ona, usandifunse mafunso opusa, wamva? Umuuze aliyense sindiopa aliyense paja pa kampani ipoyi, ndipo samuuze aliyense kuti ndidayimba. Ndikukupasa malangizo amenewo, wamva? Ndikamanena kuti aliyense ndikutanthauza kuti aliyense. Okay, osandiyimbira foni yanga, ndiuzimitsa basi. Zonsezi kupanga ifo ya ineyo, eh? Choyamba ndikuzungulize mu mzinda wa Lilongwe. Tikachoka kumeneko tipita ku Bingu Conference. Ukudziwa masiku ano akunena kuti mpata ukangoti wapezeka dyeratu, kuli Ebola. Oh, darling, umande tisangalala. Mwadzuka bwanji madam? Ndadzuka kani, ndifuna ndikumane amunanga. Sorry madam, sanagwire ntchito lero. Ndikutanthauza kuti sanabwere lero kuno. Chuzi kaye sakugwira ntchito leroli. Eya madam. Ananena chifukwa chake? Ayi madam. Ali ndi appointment pena pake kapena? Sindiuzapo kanthu ayi. Mvetsera. Kuyambira nthawi imene ndakuimbira dzulo usiku sinamuonenso. Wina angandiuza kuti chikuchitika nchani kuno? Madamu, ndakuwuzani china chiliyonse chimene ndikuchidziwa ine. Ndi zomwezo basi, kusonyeza kuti abwana ako akusowa kuchokera dzulo lonse. Singankhapo kanthu zimenezo, madamu. Sindidziwa ina iliyonse, pepani kwambiri. Mukudziwa madamu, palibe ifo yoti tilengedzere mmene mulankhuliramo. Sikuti ndi mwana iwowo kuti tingane kuti angasowe. Tingotumizana anyamata athu mwina ma road block, akapeza ndi kuti tiauza basi. Officer, chonde tayesesani mupange zimenezozo chifukwa cha ineyo. Apolisi imene ndi ntchito yawo basi. Tili ndi namba yanu apa, tikuyimbirani tikangoti taona pena pake. Okay, chabwino officer, mukamuyesese, mukamundiyimbire. Mukhale ndi tsiku labwino inu. Zikomo kwambiri, bye. Wa maofesa. Waosa, tikufuna mutitsatire ku police station. Ku station? Yeah. Kwa chani? Mwalomo kuti mundifunsa kuti license yanga ili kuchikwa, mundiuza za ku police station? Si vuto lathu limenelo, abwana athu ndi amene atiuza kuti tikakupezani tipite nanu. Mbwerera zanji zimene mwatumidwazo? Anthu inu mundidziwa kuti ndine ndani? Honey. Tangoganiza, honey. Usakalibe, honey. Tiye kuti ngopita ku police station iwe, tikaone kuti kuli chani. Iweyo pamodzi ndi awo ganuwo nonse muli m'madzi. Palibe kanthu, bola mungotitsatira ku station iko basi. Austin, tiyeni mani basi, tiyeni. Okay. She devil. Mauzu Video Show kukasiya Mauzu Video Show, awa ndi madolo amene akuyimira Kasiya pa nkhani za zoonetsaonetsa, video show. Mauzu Video Show ikupezeka pa Kasiya Trading Center, ndipo ali ndizo ziyenereza kukhala ndi video show, osangoti ukangogula ka black and white kako umvekere ndi kuyamba video show. Amauzu Video Show amaonetsera ma screen a plasma. Nonse mukafuna kuonera mafilimu achimalawi enieni, mafilimu akunja, komanso mafilimu otanthauzidwa ndi atanthauzi genuine, Kawawa, Akira, Afilipi, Apollo, Ikwe, Atsoko, Don Co, Mr Ku, Abiti Hamala ndi ena ambiri. Anthu oyandikira kukasiya monga kwa Amazonga, Masache, Mkwira, Chimimba, kwa Kasiya, tatiyeni ku Mauzu Video Show tikasangalatse maso. Namba yawo ndi 093 70 29 43. Ine sifuna mkalo wa video show potuluka mmene mumaso azindipweteka. Sinzalosa ma video show ena, koma ku Mauzu Video Show, ma video show enawa chimanyaka.